bisa ini. Iya, nanti gua panggil ya. Bang, dah. Ini bener lu bisa, Bang, nih. Nah, bisa lah. Bener ini, Ya, serius. cuman besok ambil lu ya. Iya. Kira-kira kapan ini? Besok. Ngomong-ngomong biayanya berapa ini? Sampai sampai bungkus. Bener ini tapi nih, Bang. Iya, deh. Percaya gua. Ya kan, mereka malah mesin rusak, orang rusak mesinnya kayak ini.